Ini Pak Rektor. Sama-sama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayahnya. Kawasan Nusantaranya yang menyatakan bahwa ini sepihak sebenarnya, klaim sepihak bahwa lautan di antara pulau-pulau itu termasuk juga wilayah Indonesia. Karena kalau sampai belum sangat sedih sekali. Karena kita tahu DPR kita dia tidak menerima sisa kerjaan yang lalu, tapi kalau ada saya bilang ada yang negatif, tapi kalau saya bilang enggak, nanti saya buktikan bahwa saya punya lebih besar dari sekedar mendukung ya pembangunan maritim Indonesia. Ya, seperti diketahui bahwa tentu yang kita sebut nanti adalah pusat. Jadi mungkin 30.000 juga bisa pakai kapal ini, Pak. Apalagi sekarang kita menggalakkan pariwisata, misalnya dari ini dari pulau ke pulau bisa pakai kapal model seperti ini. Butir. Yang kalau 6 ini saya lihat seluruhnya masuk di 8 butir yang internasional. Jadi regional 6, kemudian ada 8 di internasional. Nah kemudian ada satu lagi yang sekarang kita gembar-gembor. Tidak tahu kemana ujungnya. Karena beberapa kapal yang didesain dibuat tapi belum digunakan sudah rusak. Kedua, tujuan pemerintah bagaimana memberdayakan masyarakat pesisir, masyarakat nelayan, sehingga nantinya saya tidak bermaksud. Yamaha, Suzuki, Honda. Nah kalau ini ada Triwitono kan produksi orang kita gitu. Yang mudah-mudahan ini sewanya. Monggo. Itu bisa keliling tuh. Kita ada sekitar 25 operator offshore di Indonesia. ONWJ aja, Pertamina PHE ONWJ itu bisa spend 1 billion satu tahun. Ada 25. Belum lagi yang kepada Hajah Chandra Monik Yusuf SH MSc. Oke lagi. Sekarang juga pas kalian dan penyerahan serang simbolis kepada Hajah Chandra Monik Yusuf dalam rangka peresmian kapal Pradata Bangka Jasa Kaliskan TWI ke-50. Dres ini Dres. Kapal pelat data yang sudah berada di Danau Penangga.